mèm à Bassin Labou, comme d'habitude, on est dans cette émission qui s'appelle Parole d'artiste, l'émission que vous aimez tant, l'émission qui fait parler les artistes, l'émission où on chante en live directement ici. Ben, il y a que chez Kanal Austral que ça se passe comme ça. Aujourd'hui, j'ai le plaisir de présenter cette émission-là avec quelqu'un tout de orange vêtu. Comment il est, Julie ? Coucou, bah, ça va très bien. Merci beaucoup pour la description que tu as faite de ma robe, hein, orange, n'est-ce pas ? Les agrumes en ce moment, hein. Numéro 39, hein. Numéro 39. Oui, oui, numéro 39. 39. Oui, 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 numéro 39. Ça évoque quoi, le 39 ? Mé tout demoun lé si Orange i koné ke Kanal Austral lé si la chaîne numéro 39, té. Ben, c'est pour ça ma demann aou pou bien préciser la chose. Voilà, exactement. Crie pas, voyons. Exactement. Oh, di amoin, kisa nou néna la ? Di sa, kisa nou néna ? Alors, aujourd'hui, nous avons le plaisir d'avoir Erika avec nous. Bonjour, Julie. Bonjour, Erika, ça va ? Bonjour, Jean-Claude, oui, ça va très bien. Bonjour, ça va ? Et mi pèrmèt amoin, parske li la bien di, hein, Mardé. Pa Monsieur Mardé, mé Mardé. Enchanté. Bonsoir. Non, mé Monsieur Mardé, hein, é konm la, mi konpran pi. In mésyé konm moin i apèl aou Monsieur Mardé. Ben oui. In ti marmay konm Julie i apèl aou Mardé. Lé pa posib, hein. Deux messieurs. Deux messieurs. Deux messieurs. La di aou, ou apèl ali Monsieur Mardé, mé moin, mi apèl ali Mardé, hein. D'accord. Voilà. Lé bon, hein. Nou koné azot dopi lontan parske zot i vien de tan zan tan shanté in ti pé, mé pa solman, parske souvan zot i vien la fé la kuizine. Nou koné ke Erika sé in gran kuizinièr, hein. Ah, tout à fait. Je confirme. É ke Monsieur Mardé sé in gran goutèr. Oui, mé Monsieur Mardé, li mèt lanbians osi. Ah, li èm kozé, li mèt lanbians, é sé sa ki lé super. Voilà, exactement. É la, zot i revien avèk dé shanson ke zot la intèrprèt anou talèr la. Le promié i apèl Timi Timilo. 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 Timilo, le promié. Timilo. Hein, épi apré le dezièm, Arèt tapé. Arèt tapé, ki lété in klip ki lé pasé souvan avèk nou, mé dan lekèl nou navé zamé fé in live isi. Donk nou nora lokazion dan sèt émision-la d'alé fé se live-la, hein, Julie, hein. Arèt tapé. Alor, ou la vi ke dèrnié foi nou la rogard in film, té pas sou la mèr avèk Aquaman. Oui. É Monsieur Mardé, li na le t-shirt ki va avèk Aquaman, parske rogard, li na dé zékay si son t-shirt. Tout à fait, hein. É tout sa. Et ça te va très bien d'ailleurs, hein. Voilà, ça te va très bien. Le vert te va très bien. Ah ben, merci. Te va ravir. Ouais, ouais, ouais. Ah oui. Mé la mi oi aou la, an vèr konmsa, avèk dé linèt de solèy la, la. Mon noir, la koup shové tout pousé dèrièr laba, la, oté, hein, é ou lé shantèr de séga solman. Tout reggae, séga, raga. Raga osi. Raga osi ? Zouk, ah ben oui, slow, tout. Ah. In zour, nou nora la bonté de voir. Ouais, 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 ouais. D'accord. Prochainement. É nou fine vi azot isi, mé pou lé jan ki rogard anou la tout de suite é ki koné pa Monsieur Mardé, é ben, ou lé orizinèr de Saint-Louis-le-Gol. Saint-Louis-le-Gol, hein. Ben, laba ousa la pli i tonm pa bonpé laba, non ? Oui, oui, bien laba. Ben, mi koné. Ben, la pli i tonm pa bonpé laba. Voilà. Ouais. Mé moin, mavé in késtion pou Monsieur Mardé. Mi èmré savoir in ti pé son parkour mizikal. Dopi kèl az ou shant, Monsieur Mardé ? Dopi 16 an. Dopi 16 an. 16 an. É sèt pasion-la, lé vni koman, du kou ? Sèt pasion-la, moin té malad an 2016. Oui. An 2016 mèm. Oui, 2016. 2016, oui. É moin lavé arété. É apré, moin la rokomansé. D'accord. Kan moin té bien, moin la rokomansé. Oui. Ziska mintnan. C'est comme une sorte de thérapie, en fait, pour sentir aou mieux. Voilà. On va dire ça comme ça. É moin la arèt la mizik, lorkès, 2008. Oui. Té fé dan lé bal, partou. Mé apré, moin la arèt 2008, 2009, moin la anrozistré. Moin la anrozistré in 45 tours é in ot, in kasèt ankor, 10 morso. Mé apré, moin la arété. La, moin la rokomansé. Hein. D'accord. La, moin la rokomansé. Moin la rovni dan la mizik. La mizik, sé konm in lar. Sa, ou fine oublié pou ou vé pi. Ouais. Mé apré, ou rant dedan. É konm in térapi osi, konm i di, i géri in pé tout maladi. Ça guérit un petit peu les maux. Tout à fait. La, lé konm in ti pé in rotour o sours, ou vien dedan, mé konmsi ou la fin, ou vé manzé ankor. Ah. Oui. É voilà, voilà le problèm, koman i lé. Ah, d'accord. C'est pour ça qu'on te voit bien là, bonne attitude, il est bien. Donc c'est la musique quand même qui est bon pour la santé, faut dire les choses comme elles sont, hein. La musique. Ah oui. É surtou, fo dir, hein, parske Erika lé avèk ou isi, va partou. Aussi, hein. Hein, Erika. Voilà, la choriste aussi. Ouais, voilà, c'est ça. É mèm, nou la vi talèr dan la répétision, nou va voir dan in instan dan le live la, mèm kan ou oubli in parol, in tèks, Erika i koriz aou pa dèrièr, mèm an plin live, hein. Oui, ça, c'est vrai. Erika, hein. Voilà. Sé sa. Ou koné tout son bann morso par kèr ? Presque tout, oui. Presque tout, ou koné, hein. Mé défoi, moin, kan li bug osi, mi rod pou bugger, mi... Mé ou ratrap. Mé mi ratrap, sé vré. Ou ratrap, hein. Ah, défoi, kan mi ékri la, mé mi donn ali le tèks, mi di, gard, ou koné pa bon dedan. Dé ti mo, mi romèt dedan, mi di sa konmsa. Apré, ou rogard si lé bon, si lé pa... Di amoin, néna in mo la, in pé an travèr, i pas pa tro. Oui. Mé mi koriz mon tèks. Voilà. D'accord. Konmsa. Donc, c'est un travail d'équipe, hein. Voilà. Ouais, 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 ouais. C'est formidable. Oui. É Erika, la dans, zot, la-o, la kadans, la touzour èm sa, non ? Oui, ma touzour èm sa, oui. Na touzour, bin, oui, èm amizé, ou i èm dansé, é lanbians, bin, ou rant dedan, bin voilà. É sirtou le séga. Oui, sirtou le séga, oui. Sirtou le séga, avèk out rob a flèr. Oui, touzour. Hein, touzour. La shanj de koulèr, la vu. La shanj de koulèr. La li an blé zordi. Très joli, en tout cas, ça t'allait bien. Ah oui, an vèr. Ah oui, an vèr. Sa mèt le vèr, si ma di mèt sa, mèt sa. Ah bon ? Ah bon, alor, sé konmsa, on mèt la bagèt, hein. Ah, mé diré le bato. Ah, i fo osi, hein. Ouais. Si ma di, si in afèr, si moin lé pa bon, ou di amoin lé pa bon. Voilà. Sa osi, si ma di in afèr pa bon si zot la, mi di, ah, ou di, hein. Li la vi in afèr pa bon dési li, ou la pa di ali. Bah. Atansion, hein. Ah, moin, bah. Ou lé, moin, ou lé la pou la, moin, lès pa moin gingn la ont. Bien sûr. Moin gingn la ont. Ou na rézon. Zot marmay, zot la grandi. Zot la grandi in ti pé la kaz isi. É sa fé ke zordi nou la rès konmsa. Ouais. Mé bon. Hein, èksplik amoin in ti kou, Ti Milo. Ou koné Ti Milo, kosa i lé ? Ti Milo, bin, ékout, nou va demandé a mésyé Mardi Erika, kosa i vé dir se tit-la, Ti Milo. Ti Milo. Ti Milo, la shanson Ti Milo, lété pa Ti Milo. Lété in not manièr. Koman sa ? Bin, moin la fé sa, sé in tèks, moin té in madam, é moin té boir bonpé. É kan la kit amoin, ma di, mi boir pi, rotourn avèk moin. Oui. É apré, sé pa koman moin la fé, ma shanj karéman. Shanj tout lé parol. Ma shanj le tèks. Ah bon ? Ma la mèt Ti Milo. Ouais. É Ti Milo, i vé dir, oh, sé marmay asiz dan rob son momon tout la zourné. Ah bon ? Bin, sa pa travay. Li travay pa, li. Li atann larzan son momon. Li rod larzan le momon. Ah, li sava pa la kaz. É kan le momon i donn pa larzan, li bat si la port, li fé tranb le momon. Ah. Aïe, aïe, aïe. É le momon i plin dan le kri de sekour. Ah. É apré sa, li di, oh, Ti Milo, koman dir, lès momon trankil. Lès momon trankil, li di, lès momon trankil. Ah. É si ou vé pa travay, tiens, fé pou ou. Sé sa mèm. Mé sé in fé de sosiété, de tout fason. Alé, doktèr. Avan, sété sa. Alor, avan, mi la pa koni sa, mé dan le tan lontan, kan sa doktèr la, bin, ou lavé pa la kart vitale. Sété, fo sava à la mairie. À la mairie. É à la mairie, ou sa pran in papié. É ou pran in papié. Ti papié roz, i apèl sa in fèy. Erika, ou la koni sa ? Oui, mé moin té pti, mi rapèl, moin. Ah, ou té pti, ou rapèl ankor. Oui. Dakor, bin, bien sir, moin té malad. Dakor, é tiens. Voilà. I falé atann le tour a la mairie avan. Ah oui. I fo atann le tour. Non, mé la, ou anvoy in ti marmay atann le tour pou, é ou té donn le non doktèr, ou sava avèk. É la, pou voir sa va, ou doktèr va atann le tour ankor. Ah, bin oui, alor. Sa, moin la fé sa, di, ma di, lès momon trankil, Ti Milo, lès momon trankil. Si ou vé pa travay, alé, tiens, fèy pou ou. Ah. Ouais, bien dit. Alé voir doktèr. Bin, ékout sa tout de suite, hein, avec Abon Milien qui sera à la batterie, avec un camarade de nous qui était de passage avec nous ici, qui sera au piano, et puis après Malo à la guitare et moi à la basse, et après Erika qui sera à la danse. Mais Erika, ou té pa tousèl à la danse, là. Kisa té avèk nou, la ? Oui, il y avait Léa aussi. Léa aussi qui était là avec nous. Et Léa danse avèk zot dopi lontan osi, la ? Oui, dopi in ti bout de tan, oui. Dopi in ti bout de tan. Oui. Dans. Ouais, ouais, ouais. A shak foi na kékshoz, bin, nou sava ansanm. Non, moin, kat, sink dansèz, non. Ouais, kat, sink. Ah, bon. Léa, qui a quel âge ? Elle est en quatrième. En quatrième, hein, donc toute jeune, mais qui aime bien la musique, le séga. Mé i èm bien la mizik, voilà, hein. Nou va fé sa tout de suite, apré nou revien, dakor ? Oui, avec plaisir. Hein, lé parti, Richard, ok. Lé bon, alé, lé parti, nou revien dan in instan. Douvan la port son momon, Ti Milo la pou fout la mèrd. Si sé pankor soné gran matin, li vien rod la moné. Si li tèlman nèrvé, mi di, li bat si la port momon. Momon gingn sézisman dan la kaz, li koz o sekour. Douvan la port son momon, Ti Milo la pou fout la mèrd. Si sé pankor soné gran matin, li vien rod la moné. Si li tèlman nèrvé, mi di, li bat si la port momon. Momon gingn sézisman dan la kaz, li kriy o sekour. Lès momon trankil, Ti Milo, lès momon trankil. Si ou vé pa travay, alé, tiens, fèy don. Lès momon trankil, Ti Milo, lès momon trankil. Si ou vé pa travay, alé, tiens, fèy don. Lo ti gars la kour, mé li èm bien fé son dantèl. Kan li marsh dan shomin, li di, lo roi, li pa son kouzin. Koz avèk Ti Milo, Ti Milo, li antann pa in mèrd. Milo lé intérésan, kan parèy vèr o tèt mouvman. Lo ti gars la kour, li èm bien fé son dantèl. Kan li marsh dan shomin, li di, lo roi, li pa son kouzin. Koz avèk Ti Milo, Ti Milo, li antann pa in mèrd. Milo lé intérésan, kan parèy vèr o tèt moman. Lès momon trankil, Ti Milo, lès momon trankil. Si ou vé pa travay, alé, tiens, fèy don. Lès momon trankil, Ti Milo, lès momon trankil. Awèy donk. On est toujours avec Monsieur Mardé, on est toujours avec Erika, Erika, je dis, hein ? Oui, oui, bien sûr. Ouais, après ce morceau, Ti Milo. Ti Milo. Ti Milo. Ou té koné pa Ti Milo, alor ? Alor, ou té koné pa osi, i fo tir in fèy kan lé malad, dan tan lontan. Ben si, fo la rakont amoin, sa gran parti. Mé sa la, ti koné, dan tan lontan, falé alé la méri pou tir, donk, comme quoi, avec ton grand âge, tu m'apprends énormément de choses, hein. Monsieur Mardé, on parle là d'un temps, d'un âge que les jeunes de 30 ans ne peuvent pas connaître. Ah, 30 ans, nou koné, la preuve, Erika, hein, nou koné, hein. Ou koné pa sa, non. Peut-être que, voilà. Non, mais Erika la viv dan in, ouais. M'avé 6 ans, 5 ans, ou lavé 6 ans, 5 ans à peu près, mais voilà, tu as vu. Bah oui. Voilà. C'était un truc, ça, alé tir in fèy, la, hein. Et là, le matin, il faut aller parce que na la queue. Non, parce qu'en fait, la, lontan, tout le monde était plus malade qu'aujourd'hui. Ah, oui, parce qu'aujourd'hui, c'est vrai qu'on sa médsin, fé la queue. Ben, ou atann, néna la queue, hein. Ou atann, ou atann. Mais là, avant, là, hein, la queue, là, ou té atann pa tro shé le médsin, ou té atann plus la méri pou alé tir le fèy. D'accord. Parce que c'était out pas pou donn le médsin, pou ke le médsin i pui fé aou diagnostic ou konsultation. Et puis avec ce papier-là, li fé ranbourser par la Sécurité sociale. Ah oui. Notamment parce que la mairie a donné ça. C'est la mairie qui gérait ça. Après, la changé et tout ça, devenu un peu plus simple parce que maintenant, avec la petite carte verte, carte vitale, hein, vitale, donc maintenant, tout est tracé dessus. Le médsin, pas besoin de connaître out antécédent, tout est dessus. Tout est là. Voilà. Hein, bravo l'avenir, bravo le futur. Ah, ben là, bientôt, on n'aura plus besoin de carte vitale. Tout se fait de façon sur le téléphone, et cetera. Tu as l'application, ça suffit. Donc voilà, tu scannes et puis tu montres. Même comme le permis de construire, maintenant, sera sur le téléphone. Bref, en tout cas, nou lé la pou chanter, pou parler, ou pou chanter aussi, hein, avec Monsieur Mardé, avec Erika, de ce bon morceau-là. Alors, la dernière chanson que zot la fé, c'est Arrête taper. Arrête taper. Oui. Alors, Monsieur Mardé, pourquoi Arrête taper ? Kosa i vé dir shanson-la ? Ben, Arrête taper, moin la fé sa in ti pé partou, mi antann i tié. Oui. I èm bien, mé i tié, apré i tié. Non, mais là, c'est passionnel et à un moment donné, il devient criminel, mi diré. La lé pi bon. Mé konmsa mèm, ma di. Non, mé in pé mové, vréman, hein, aussi, hein. I tap, i tap, é machin, hein. Ma di, arèt. É sa dan lé dé sans, fanm i tap bonpé. Mais de toute façon, moi, mi pans ke néna le karma, de toute façon, lé fé an sort ke ou la fé sa, ben, à un moment donné, tôt ou tard dan out vi, ou pèy sak ou la fé. Ouais. Et pour moi, la violence a jamais été une solution, bien évidemment. Kan ou ariv bien èk la fanm, ou di, alé. Bien sûr. Épi, pa bezoin, faut être intelligent, faut être assez mûr dans la vie, quoi. Parske ou la pa èm sa, ou la pa èm sa, pa soign sa, ou. Tout à fait. Bien sûr. Ou la vi èk gran. É la, ou tap, ou tap, ou tap. É la fé rir amoin in pé. Ouais. Ouais. Mé kan ki lavé, moin té pran in kalot si moin. Hein. Akor. É apré, moin té rogard. Apré la kalot aou osi, apré le karma, pétèt. Mé le fanm té ri, mi sé pa. Hein. Ah, koi, ti kroi, ti kroi, mi di. Hein. Et alors là, c'est les confidences de Monsieur Mardé. Ah, voilà. Maintenant, fais attention, là. Kan moin la konpri, moin la di non, fo arèt tapé. Bien sûr. Ah, d'accord. Ouais. Donc, c'est l'autobiographie, hein. Non, kan mi di sa, mi pa di tout boug i tap fanm. Ouais. Na pa tout bonom i tap fanm. Oui, mais à La Réunion, on a quand même un pourcentage. Non. On a quand même des certains. C'est pas normal, bien sûr, ral in kouto, ral in fizi, ral ninport koi, i tié. É mi rankont, madam, maman isi, moin. Bien sûr. É si la marié ou tié ali, non, ou pa. Ah, mais bien sûr, qu'on a des filles ou des garçons, bien sûr, faut penser aussi de ce côté-là. Voilà. Tout à fait. Alor, sé pou sa ma di arèt tapé, tap pa sa, sinon. D'accord, alors. Ben, c'est cette chanson-là que nous va écouter, Julie, tout de suite pour finir cette émission avec Monsieur Mardé, avec Erika, avec nous, hein. En prévention de tout ce qui se passe ici à La Réunion. Voilà. Julie, dopi talèr, mi rogard lékran laba é mi voi ke sur out min, néna in afèr ki briy konmsa, la. Sé koi ? C'est le nouveau cercle de rayon pour déterminer quand le soleil lève et quand le soleil couche, là. Non. Ça, c'est, ben, c'est une petite bague en Inde que nous l'avons vue et tout simple, mais i abiy le doi. Erika, ou la vi son doi. Oui, très bien. C'est Erika ? Hein ? Un petit peu indien, façon Devdas. Voilà. Très joli, ça. Ma di aou, Monsieur Mardé. Indien dirèk. Monsieur Mardé, ma di aou in afèr, vo mié tap pa moin, hein. Parske, ouais, si ma gingn in kou konmsa, la, dan la figir, la, mé na in rayon de solèy, mé non-violence, moi, c'est que de l'amour. Mé na le solèy dan la figir, hein. Moi, non, non, moi, mi part du principe que dans un couple, il y a la communication, on est là pour discuter. Mé ou lé armé, ou la ? On n'a absolument pas besoin de ça. Voilà. Et tu sais, c'est la parole qui est une arme, toujours dit. Ouais, ouais, ouais. Tout comme en littérature, c'est l'écriture qui est une arme. Bien sûr. L'arme littéraire. On parle là du Moyen Âge, enfin, des grands écrivains du 1800, l'époque des philosophes, 18e siècle, voilà, 18e siècle. Siècle des Lumières. On n'a pas besoin de, voilà, tu parles, tu écris si tu veux. Ah, ou pé ékrir in lèt osi pou éksprim out malèt ou ot, mé pa bezoin tapé dan la sosiété, voilà. Bien sûr. Pa bezoin de sa. Voilà. Et puis avec ces lettres-là, on peut faire des lois. Hein ? Avèk sé lèt-la, ou pé fé dé loi. Bien sûr. É pi, de tout fason, si ou néna in ti problèm, ou gingn pa di avèk lé mo, ou ékri in shanson, ou ékri in ti lèt. Voilà. É pi voilà, ou éksprim aou konmsa. Voilà, hein. É i sifi. Ouais. Bientôt, la violence faite aux femmes sera inscrite dans l'institution française. Ah, mé moin, mi di, fo kondann ali de tout fason. Fo arété. Voilà. Ah, fo arété sa. Fo arété. Ah oui. Ouais, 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 d'accord. Fo arété. Nou sa ékout sa tout de suite. Ben oui. Toujours avec le même groupe qui était là tout à l'heure. Et nous regarde cette chanson-là, kosa fé tout de suite. Erika, la danseuse qui va chanter aussi un petit peu. Oui, un petit peu, oui. Et puis après, l'autre danseuse qui est là avec nous, là. Avec Léa, oui. Hein ? Léa ? Léa. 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 D'accord, alors. En tout cas, merci beaucoup, Julie. Oui. Merci. Toujours, hein, merci beaucoup à Monsieur Mardé, Erika, enfin, Mardé, hein, voilà, excusez-moi. Voilà. Voilà. Et même aussi pour la cuisine, tout ça, on a passé un bon petit moment ensemble, toujours comme d'habitude, hein. Mé mi remèrsi Jean-Claude, oui, Julie, Kanal Austral, big up Kanal Austral. É gro big up azot osi. Oui, nou la pas in bon moman. Nou la pas in bon moman. É moin lé kontan ke zot, a shak foi moin nora in morso mi fé, ma touzour ni oir. Bien sûr. N'hésite pas. Merci bien. É super Kanal Austral. D'accord. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Hein, Erika, Monsieur Mardé, Julie. Oui. Merci beaucoup, Erika. Voilà. Merci azot. Merci, merci à Richard qui était à la technique encore aujourd'hui, comme d'habitude. Ah, Richard osi, ma oublié di, mé voilà. Richard, toujours, merci beaucoup pour tout. Et merci aussi à toi, Jean-Claude, hein. Oui, oui, à moi, pas grave, moi. Ah, pas grave. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine. Tantine dan la kaz la fé son ménaz, gard son marmay. Kan ou la fine boir, ou koné rienk la violans. Domann aou pardon, souplé, mé zamé ou konpran. É voilà zordi, mi konté. Tap pa tantine la, mi di aou, tap pa tantine la. Imazine ke kan lo kou sa i fé mal. Tap pa tantine la, mi di aou, tap pa tantine la. Si ou kontinié tapé, talèr ou va gingn malèr. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 maléré dané. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 maléré dané. Ou démar dan shomin avèk li, kriy ali mon shéri lamour. É voilà zordi, li la vine alé. Ou lavé lo kèr alèz, dézié ou tantine ékout marmay. É ou lé bon a rien, mon shien, mon maléré. Tap pa tantine la, mi di aou, tap pa tantine la. Kontinié, lo kou sa i fé mal. Tap pa tantine la, mi di aou, tap pa tantine la. Si ou kontinié tapé, talèr ou va gingn malèr. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 maléré dané. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 maléré dané. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 maléré. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 maléré dané. Tap pa tantine la, mi di aou, tap pa tantine la. Si ou kontinié, kan lo kou sa i fé mal. Tap pa tantine la, mi di aou, tap pa tantine la. Si ou kontinié tapé, talèr ou va gingn malèr. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 maléré dané. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 maléré dané. Abé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 maléré dané. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, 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 maléré dané. Konmsa. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 maléré dané. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 roulé. Roulé, roulé, roulé. Roulé, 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 maléré dané. Ok. Mèrsi lé mizisien.